mbitoku no kuhiga kubakorwaho kwijaho bwanyuma yabinja besimbere okubura mu rukiko rw'ekibiina orwakorerwa omuhoro ya Shema Central Division omu Bushema aho obutebe bwingi bwarebwaho burimu busha otireho n'okugira ngu abamwe omu besimbere bakanga campaign za boona bakora ezaabo nk'abantu ekintu ekibakugira ngu nikihenda amateeka g'ekibiina. Tibarizire urukiko hati NRM yayeta abaine apologies twabamanya konka bamwe babatina nyowe nkanyowe nintekateka mu NRM amateka wagakora gatari kufunctioninga nikiba nikimanyisa ngu ejo nikiba kitine mugasho abo kuba ko implementing abajangu iteka rukore kandi ryaba rutakozire kimanyisa ngu nabandi mbaza kugira ngo n'obuturabe tutabikozire because naburiye nanka katara kikozire ogu yenjera ashobora kwa karuru okusinga omu kibiina nikateganisibwa obutari kukora taraza register nobwo ekibiina kiri kuba kiine obwire oburikumara okukora ekirikubaasika omu butegesi okahika hakuteera obururu ngu register y'aba members tekumanya bakakureetera register abamwe batiire obururo bwa structures bari mu yellow book batari mu register represented okimbuza ka chairman takwasa kukigarika mu cyagaruka mu nakugira ngu ya mwana mumanya ngu nomutaka hacyaro bamurikati atire aha ho nhebizu bibiri kutandikira Atyo Richard Muhangi niko kushoborera kweje emivuyo n'akajoga no mu kibiina okukimaraho n'okureebeka ngu bataho buryo obw'okureebeka ngu ba memba bashomesebwa ahabo kuba bingi nibabukora omu butamanya hiine kandi tusabatija konka gira nabwa campaign time abandi twatunga apologies zabo konka bingi bisha the majority of course kokweta orukiko mwe abamwe nibija mwe tubakwija abandi bataporoki konka nk'ekibiina ntwija kugumiza mu sensitizing abantu ahabo kuba tukubasa kwachivinga all the discipline levels at one moment abo emivuyo n'obutabanguko obutuura omu karuru ka Shema omujwekye rwa president ahabwa Shema Fred Naebare ashobora n'ekiro ekihingwire kacheno mnyishenjero wa Shema ey'amatemba ire barahakye kwetera amasasi oye yatera nengo ndipiso motoka batwhereza information na disu tuvuga nza kuba abakavugana buri yatera kibazi yana kutera amasasi eriyoda yatera amasasi turagira abantu bakokingira umuntu bona bari hagati y'umuhanda ubwo yuko abene basirikare yewo ukasuti is a country ninka Israel na Palestine kandi okwongera kw'emivuyo egi n'enguzi esimbira amakanda abantu bakabura kugamba okurugira ha Richard Muhangi chairman wa Rwansiriza hawa district ya Shema. We want to request be vigilant because no manyo guru orikwenda guru takuzana kujumuhana na rero manyo kukaka katungoku ayishereka haza abantu bagumana bazayino bagurana bazayino n'abaseteri bayishe ekintu kwasa kutuyamba kunga candidates with your agents imumwaratinge RDC nanga police babakwate n'ibishaho byabo by'esente novera babarita police aho niho byokwerinda bashobora kuba batari kwija kwitera risho omuntu wena babura kwetaba omu rukiko okufuna okuhaburwa okushikire aho bagira ngu wena arakore bitari kukwatagana n'ebiborekyerire otireho n'okwegemesereza kuteera akaruru otari mu register nibija kuba barwigurira omu mpata amakuru agagasha kwa Gerard Tugume abwa Tayari West omu Shema.